Ди хэгъэгум щыпсэухэм адыгэ лъэпкъым и Левитан щыжаӏэкӏэ, занщӏэу я гупсысэр зыхуэкӏуэр Брат Хьэсинщ. Абы и макъ дахэр илъэс тӏощӏитӏым щӏигъукӏэ Къэрэшей-Шэрджэс радиом къыщыӏут, абы едэӏухэурэ сабийхэр я балигъыпӏэм иувэхэрт, и псалъэхэм щӏэблэм гъэсэныгъэ ӏущыгъэхэр къыхахырт. Къэрэшей-Шэрджэс радиом Брат Хьэсин адыгэбзэкӏэ къыщыпсалъэкӏэ, къызгурымыӏуэхэри едэӏухэт, абы и макъ къабзэм апхуэдизу узыӏэпишэти. Арат атӏэ ар Совет Союзым щыцӏэрыӏуэу щыта радиом и диктор Левитан Юрий щӏрагъэщхьыр. Нэгъуэщӏ гуэрым ар дауикӏи гуапэ хъунт, ауэ Брат Хьэсин апхуэдэ зэгъэпщэныгъэхэр ехъулӏэныгъэшхуэу ибжкъым. Цӏыху къэс езым и къару хилъхьэн хуейщ мы гъащӏэм зыкъыхигъэщыфын, и цӏэр щапхъэу яӏурылъын папщӏэ, жеӏэр Хьэсин. Хьэсин, уэ дауэ уи гугъу щащӏкӏэ, адыгэ Левитан жари, а цӏыхушхуэм узэрырагъэщхьыр пфӏэфӏ ар? Мыри фӏэмыфӏ индивидуализм жыхуаӏэр иӏэн хуей цӏыхум. Левитан он уникальный голос, он легендарный голос у него. Тембркӏэ Тӏэкӏу сещхьщ абы и макъым, ара, сещхьщ. Левитан между басом и баритоном у него был это голос такой, а у меня чистейший баритон. Дауэрэт къызэрыщӏэбдзэр радиом псэлъэн щыщӏэбдзэкӏэ? Псалъэр Черкесскщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ е фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъухэ. Сыхьэтыр мыпхуэдиз хъуа. Нтӏэ, абы зыхуэбгъэхьэзыррэт? Псынщӏэрыпсалъэ гуэрэхэр жыпӏэу къыщӏэкӏынт, мыхъумэ адыгэбзэр гугъу апхуэдэу укъитӏысхьу жыпӏэныр зэуэ. Мо псы ӏуфэм ӏут жэмкъуэху бзэкӏэрэф ныбэджафэ псы ӏуфэр хъур уэ уи закъуэ уи жэмкъуэху бзэкӏэрэф ныбэджафэ псы ӏуфэр. Ар псоми ди зэхуэдэ жэмкъуэху бзэкӏэрэф ныбэджафэ псы ӏуфщ. Шыбжиипс псы плъыжьыбзэ, шыбжиипс псы плъыжьыбзэ. Апхуэдэхэр жыпӏэн хуейт, ара зыхуэбгъэхьэзыр? Атӏэ, бадзэ спытрыстэ сыжэмтӏэ сызтэджщ, бадзэ спытрыстэ сыжэмтӏэ сызтэджщ. Ыхы, гъэщӏэгъуэн. Хьэсин, а радиом ущылэжьа зэманыр-тӏэ хуабжьу гъэщӏэгъуэнт къызэрысщыхъумкӏэ, уигу къэкӏыжрэ? Сэ зэи сщыгъупщэкъым ар. Илъэс тӏощӏитӏкӏэ радиом улэжьауэ дауэ ар зэрыпщыгъупщэнур? Абы гъэщӏэгъуэн куэди къэхъуу къыщӏэкӏынт. Цӏыхум куэдым зэрызэхахыр нобэр къыздэсым жаӏэ мы дунейм ехьэлӏауэ щыжаӏэкӏэ. Хьэсин зэрыжиӏауэ, е нобэ е хуабэ хъун, е щӏыӏэ хъун. Ар пэжу пӏэрэ а ӏуэхур? Къешхынкӏэ хъун, къемышхынкӏэ хъун. Приписывает наглым образом. Апхуэдэ щыӏакъым, ара? Щыӏакъым, дэ погодэм зэи мыскъым урысыбзэрат погодэкӏэ къеджэр. Апхуэдэ куэд къэхъурэт фи лэжьапӏэм? Мыскъым анекдот, серия анекдотов щыӏэ, армянскому радио задали вопрос жиӏэу. И абы сэ схашыта. Армянское радио обратилось к черкесскому радио. Къагупсысхэр. Радиор апщыгъуэм пщӏэ иӏэт. Телевидение щыӏэтэкъыми, радио закъуэрати. Сыт щыгъуи едэӏухэр цӏыхухэр. Репродукторыр-щэ, громкоговорители унагъуэ къэс щӏэтт. Зэи выключать ящӏтэкъым, приглушенну щытти, зэхахт. Я ӏуэху ящӏурэ зэхахт, ауэ я тхьэкӏумэм зыхуей информацэр къихьэу щыхуежьэкӏэ ягъэкӏти едэӏут. Нобэ Брат Хьэсин къэзыцӏыхухэм и гугъу щащӏкӏэ, абы и цӏэр ӏэщӏагъэм, щӏэныгъэм, цӏыхугъэм ирапхыр. Дауикӏ, абы иджыри щӏыбгъуж хъунущ лӏыгъэри. Атӏэ, Хьэсин и сабиигъуэм къыщыщӏэдзауэ къызыкъуиха губзыгъагъэмрэ хьэл-щэн быдэмрэщ и гъащӏэ псом щӏэгъэкъуэн къыхуэхъуар. Малый Зеленчук дэт курыт еджапӏэм и ебланэ классым щеджэу, лъагапӏэм къехуэхри, и бгым удын хьэлъэ игъуэтауэ щытащ. Къыбдэлэжьахэм, уи ныбжьэгъухэм я гукъэкӏыж сытхэм нобэ сапсалъэти, уэ уи хьэл-щэныр-щэ? Дауэ зэрыжаӏэр? Лӏыгъэшхуэ пхэлъу ара къызэралъытэр? Ар сытым щхьэкӏэ? Мис апхуэдэу гъащӏэ даурэ? Нтӏэ, гурыӏуэгъуэ ущыцӏыкӏуам мис мыпхуэдэу къэхъури, уи узыншагъэ сытхэр. Ар куэдым яхуэшэчынукъым къызэрысщыхъумкӏэ. Ауэ пшэчыфар, абы къинэмыщӏауэ, ауэ пхузэфӏэкӏар гъащӏэм и дей. Сэ сцӏыхужу нэрыбгищ дунейм ехыжа яхуэмышэчу. Иджыпсту Лермонтовэ, япэм Новопятигорск щыӏэт, абы краевой детский костно-туберкулезный санаторий щыӏэ. Седьмой класс и восьмой класс къэзуха. Абдеж санаторием. Сэ схуэдэу хьэлъэ зырыз дыдэт щыӏэр. Сэ си лъакъуэхэр щӏэхуат. И сызэфӏэтӏысхьэфтэкъым мымысту. Апщыгъуэм уи гум щыхъэтыр Алыхьым ещӏэ. У, Мумыстым сэ санаторием территориер ин, абы навес, гъэмахуэм щэ навесхэр яӏэт. Просто навес и всё, уэшх къыптримыгъашхэу. И мыс зэрыхъум хуэдэу, тӏэкӏу хуабамэ къызэреуэм хуэдэу гъуэлъыпӏэм зэрилъу щэ гъуэлъыпӏэр шэрхъым, шэрхъым тетхэт гъуэлъыпӏэхэр. Дыкъыщӏагъэжти, абы навесым тщӏагъэувэти, абдежым тщӏэлъхэт. А жыжьэу блэкӏхэм сэ сехъуапсэт. Мыхэр я лъэ тету зырызыру зокӏуэфхэр жо. Вот, иджы абы здэщылъым, так про себя подумал, значит, сэ уэрей шоферу сымылэжьэжыфыну, уэрей трактористу сымылэжьэфыну, нэгъуэщӏ ӏэнатӏэми сымылэжьэфыну, только лишь си щхьэра сызэрылэжьыну возможность сиӏэри, значит, илъхьэн хуей щӏэныгъэ щхьэм. Диктант дагъэтхауэ щыта Марья Федоровна жоуэ бзылъхугъэ. Двойка с минусом къэсхьа. Хъусен, жиӏа, у вас слишком много ошибок, жиӏа, жиӏа. Сэ жысӏа. Ничего, за, это есть над чем работать, зэрыжысӏати, ар цӏапӏэу игу ирихьа. Уи гур зэрумыгъэкӏуэдыр аракъэ? Атӏэ, я это ликвидирую, жысӏа, в ближайшее время. Нтӏэ, ари лӏыгъэу къэплъытэ хъуну мис апхуэдэу бжызори, уэ пхуэлъэкӏамрэ уэ пхуэщӏамрэ нобэр къыздэсым лъэпкъым хуэпщӏэмрэ ар зыхузэфӏэкӏынур куэдкъым. Аракъэ-тӏэ лӏыгъэ жыхуаӏэр? Сэ Ауэ ерыщт, уерыщу къыщӏэкӏын, аракъэ уи хьэл-щэнкӏэ? Настырный жыхуаӏэм хуэдэ. Зэ си ужьым сихьар и кӏэм нэзмыгъэсу сыкӏэрыкӏкъым. А зэманым зи ныбжьыр балигъыпӏэм имыува Хьэсин и акъылым зэригъэзэхуамрэ зыпэщӏэхуа гугъуехьхэм зэрыпхыкӏамрэ ущедэӏукӏэ, уи гупсысэр куэдым хуокӏуэр. Хэт ирещӏи цӏыху къызэрыгуэкӏым и гур кӏуэдынт, ауэ Хьэсин къикӏуэтакъым. Илъэситӏкӏэ сымаджэщым щӏэлъа нэужь, Ботэщей еджапӏэм къыщигъэзэжым, еджэнымкӏэ ехъулӏэныгъэхэр игъэлъагъуэу щӏидзат, уеблэмэ аттестат плъыжь къратыным мащӏэщ хуримыкъуар. 57-й годым къэзухри, сызыщӏыхьэнур сымыцӏыхурэ нысэ нэхъыжь диӏэ си шынэхъыжьым и щхьэгъусэ Шурэ тхьэмыщкӏэ. ӏэфӏ цӏыкӏукӏэ къызэджэт, ӏэфӏ цӏыкӏу жиӏа. Тхьэм и шыкуркӏэ ди бынхэр ин куэд бахъу дохъу, жиӏа, врач диӏэкъым, жиӏа. Врачу уеджэмэ, дауэ къыпщыхъурэ, жиӏати, уэрей хъарзынэмэ сэ. Си документхэр слъэфщ аби езгъэхьа Ставрополь медицинский институт приемный комиссием сыкӏуэри, у вас прекраснейшие оценки, жиӏа, мы не сомневаемся в ваших знаниях, жиӏа. Ну, с вашим здоровьем у нас сомнения есть, жиӏа, что вы можете врачом работать, жиӏа. А почему я не смогу работать, жиӏати? Вы понимаете, вам придется поработать, иногда больных надо поднимать, больных надо переносить, жиӏа. А вы не сможете это сделать. Хъун-тӏэ жысӏэри документхэр къыщӏэсхыжщ аби сыкъэкӏуэжа. Хьэсин зэрыжиӏэжымкӏэ, нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэхэми хуеджэну щӏэхъуэпст, лэжьапӏэми ӏухьэну иужь ихьэрт, ауэ и узыншагъэм къыхэкӏкӏэ ящтэтэкъым. Апхуэдэ зы махуэ гуэрым и гур къыхуэмыӏэтыжу къыздэкӏуэжым, Черкесск и деж абы къыхуэзащ Чыржын Мухьэмэд. А зэӏущӏэращ Брат Хьэсин и гъащӏэ псор зэзыхъуэкӏар. Илъэсипщӏыр къэдуха нэужькӏэ сэ си анэм и дэлъхум радиовещанием сишэри, Гьэлымт апщыгъуэм абы щыӏэри, макъкӏэ сыкъикӏакъым сэ къапщтэмэ. Тӏэ сыкъехыжауэ Хьэсин а моуэ мыст центр дыдэм дей дызэхуэзэри, дыпсэлъа, дыкъэпсэлъыкӏа, дызэщӏэупщӏа. Тӏанэ Хьэсин жесӏа, уэ Хьэсин сэ мыра ӏуэхур зытетыр, упхыкӏынкӏи мэхъу, накӏуэ дыдэгъэкӏуей жысӏэри, дэсшейри радиовещанием. Гьэлым дей сшэри, уэ псом адыгэкӏи икӏи еджэфтэкъым, икӏи тхэфтэкъым. Зы тхьэмахуэ къратри псори зригъэцӏыхуа. Тхущӏрэ блырэ гъэм редактору щытар Хьэнфэн Хьэлым ди къуажэт. Тхылъымпӏэ къищтэщ абы тедзауэ, хъыбар цӏыкӏухэр тедзауэ мыпхуэдэу щытти. Къеджэт Хьэсин жери. Сриджэщ абы сыкъеджэри, игу ирихьакъым. Техникэ уиӏэкъым, жиӏа. Техникэ уиӏэн щхьэкӏэ уеджэн хуей, жиӏа, зебгъэсэн хуей, жиӏа. Тхьэмахуэ узот, жиӏа. Тхьэмахуэ узотри. Узэреджэн хуейри уигъэлъэгъуа? Нтӏэ. Тхьэмахуэ узотри зегъаси, жиӏа, къакӏуи мы тщӏын, жиӏа, деплъын, жери. Ботэщей сымыкӏуэжу ремесленный училищэм си ныбжьэгъу гуэрэхэр щыӏэти, абыхэм ахэр квартирэ яӏэу городым дэсхэт. Абыхэм я зым де сыкӏуурэ жэщкӏэ абы сыщыӏэурэ. Езыхэр махуэкӏэ лажьэт, къакӏухьт, сэ махуэм сыкъыщӏэнэти квартирэм. Хуиту си закъуэу сыкъеджэу сыщӏэст, зезгъасэу. Зезгъасэщ аби, тхьэмахуэ текӏри, етӏуанэу сыкӏуэщ аби, сыкъригъаджэри, мис ар нэгъуэщӏ ӏуэхукъэ унызжыхэн, жиӏа. Уэри хъарзынэмэ, жиӏа, ауэ все равно адэкӏи шлифовать пщӏын хуей, жиӏа макъыр. Ан Алим сишэри, вот, жиӏа, мы нашли диктора. Фейцей дыдэу схуэпат. Ремесленный училищэм щаӏа шинель. Шинель цӏыкӏу си шынэхъыжьым щыгъар сэ сщыгът. Кирзэ шырыкъу сщыгът. Къызэплъщ аби, игу срихьакъым Зоя Ивановнэм. Вы уверены, Алим Мазаевич, что это он сам, жиӏати? Да, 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 Зоя Ивановна, я уверен, жиӏа. Пожалуйста, приказ напишите, жери. В общем, испытательный знак ноябрым къызатщ абы. Абы сыкъыщӏэкӏынт сэ абы мис апхуэдэ шанс сиӏэу, чтобы упускать, что ли, мысту си макъыр икӏыхункӏэ мысту до хрипоты доходил я апхуэдэу. Техникэ апхуэдэу зэзгъэцӏыхуауэ щыта дикторскэ. Мы гъащӏэм сыт схузэфӏэмыкӏами, зи фӏыщӏэр радиоращ, жеӏэр Брат Хьэсин. Ауэ пэжыр аращи, и насып къихьа ӏэщӏагъэм къинэмыщӏауэ, езы Хьэсин гъащӏэм хуиӏэ фӏылъагъуныгъэмрэ и хьэл-щэнымрэщ и цӏэр фӏыкӏэ зыгъэӏуар. Тӏэ егупсыс, тхущӏрэ блырэм щӏидзэри 1190 гъэм. Апхуэдиз илъэскӏэ утыкум уитын жыхуэпӏэр мы радиовещанием диктору къыщӏидза. Диктор ӏуэхум пылъурэ и ӏэпэм зыгуэрэ зэрилъэкӏынур къащыгурыӏуэм щыгъуэ хъыбархэри Хьэсин пщӏыну жари хъыбархэри ирапха. Хъыбархэр ищӏурэ, уей, Хьэсин, мыпхуэдэ нэтынхэр пщтэн хуеймэ, жари а нэтынхэми хэхьа. Псом хуэмыдэу а зэманым общественнэ бэтаущ тыгъэхэр жоурэ апхуэдэу екӏуэкӏт парт ӏуэхур, комсомол ӏуэхур, профсоюз ӏуэхур сытми а лъэныкъуэмкӏэ хыхьэри а къулыкъур иӏыгъыурэ лэжьа. Итӏанэ аргуэрыжу къэбэкъуэжри тхьэмадэ хъуа, редактор нэхъыщхьэ хъуа. Къапщтэмэ, а сыт хуэдэри къулыкъум и пкӏэлъей дэкӏуеипӏэр ар икӏуа Хьэсин. Сыт хуэдэ лъэныкъуэмкӏи лӏы щыпкъыу, и гупсысэм емыпцӏыжу, и псалъэм емыпцӏыжу а радиом бзитхумкӏи щӏэта цӏыхухэм абы и пэ зыри ирамыгъэщурэ зекӏуа. Хьэсин, Хьэсин, Хьэсин жаӏэурэ. Ар и лъым хэту дунейм къытехъуауэ къыщӏэкӏын, анэдэлъхуу иӏауэ къыщӏэкӏын, цӏыху пэжу щытыныр, губзыгъэу щытыныр. Жыпӏэ пэтми, псалъэ ӏэфӏи, псалъэ гуапи жыпӏэфыну. Сэ япэ дыдэу абы и деж усэ передачэхэр щезгъэкӏуэкӏауэ щыта. Икӏи конкурс щекӏуэкӏым диктору сыкъригъэблагъэр аби, Хьэсин диктору сригъэджа, сигъэса, абы къыдэкӏуэу махуэкӏэ диктору сылажьэмэ, жэщкӏэ техникумым седжэу, илъэситхукӏэ Хьэсин си жэщ передачэхэр иригъэкӏуэкӏыурэ сригъэджа. Адэфӏ уиӏэу къыпхуищӏэфынур Хьэсин езы и бын къилъхуам хуэдэу и гуащӏэ, и пщӏэнтӏэпс, и акъыл емыблэжу къысхуэлэжьа, къысхилъхьа. Сэ сымыхъуамэ, ар сэ си лажьэ нэхъ, абы хузэфӏэкӏыу зыри къигъэнакъым. Зэгуригъаӏуэу цӏыхур, фӏыуэ зэригъэлъагъуу, езыр цӏыху гуапэу. цӏыху щабэу, цӏыху ӏэфӏу, ауэ ӏэдэбымрэ гъэсэныгъэмрэ быдэу иуплъэкӏуу щыта, цӏыху акъылышхуэ зиӏэ, шэн зэтеубыда зиӏэ, дуней еплъыкӏэ узыншэ зиӏэ, цӏыху лъэщ, лӏыгъэшхуэ зыхэлъ, цӏыху узыншэ, щӏэныгъэлӏ. Хьэсин цӏыху нэху, цӏыху пэж, щыпкъэ, цӏыху цӏыкӏум лъэпкъым емылъытауэ хуабжьу фӏыуэ къыхущыт, пщӏэ къыхуащӏ. И цӏыхугъэкӏэ Хьэсин ар тхьэцӏыху, и цӏыхугъэр лъагэ абы, ныбжькӏэ зэхигъэкӏкъым, абы дей бзаджэнаджэр ӏэсэ мэхъу. Цӏыху зэхэщӏыкӏ зимыӏэр занщӏэу и зэхэщӏыкӏым зеузэщӏ. Цӏыхум и гуащӏэр и фэм и нэгум къеӏуатэ. Хьэсин хуэдэу мы ди псыхъуэми, хэхэсхэми, Налшычкӏи хы ӏуфэми сыщыӏа, Хьэсин хуэдэу гуащӏэв яхэткъым. Абы и нэкӏум уиплъамэ, зыгуэрэ пхэлъыхэмэ, абы уепсыхьыж. Хьэсин хуэдэу зэгъэзэхуауэ, зэлъытауэ, зэпэлъытауэ и гупсысэкӏэ, и дунейкӏэ, и гурылъкӏэ, и гурыжэкӏэ мащӏэ адыгэм яӏэр. Нало Заур абы щхьэкӏэ жиӏауэ щытар. Хьэсин иджысту зызгъэпрофессорхэу, зызгъэакадемикхэу диӏэхэм куэд щӏа зэращхьэпрыкӏрэ и гупсысэкӏэ, и дунейкӏэ, и ӏуэхущӏэкӏэкӏэ. Гъукӏэмыхъу Ӏэубэчыррэ Хьэсинрэ зэрызэпыщӏар, Хьэсин Ӏэубэчыр и гупсысэм зэрыщӏэдэӏукӏар, уеблэмэ партым дэсу иримыгъэджами, Налшыч университетым щримыгъэджами, Хьэсин абы и гъукӏэгъэсэну дунейм зэрытетым сэ шэч къытесхьэкъым. Сыту жыпӏэмэ, бзэм щхьэкӏэ гупсысэми, лъэпкъым щхьэкӏэ гупсысэми, тхыдэм щхьэкӏэ гупсысэми, псом нэхърэ нэхъыщхьэр Хьэсин нобэ зыхэсыр ӏуэрыӏуатэращи, абы жиӏэмрэ абы и гупсысэр здэжэмрэ къыбгурыӏуэн папщӏэ и диссертацэм тэрэзу ухэплъэн хуей, сыту жыпӏэмрэ мафӏэмрэ джатэмрэ псалъэмрэ жыхуиӏэр къапщтэмэ, абы ущегупсыскӏэ куэд псынщӏэу куэд къиубыдри и диссертацэри псынщӏэ дыдэу щӏызэхуищӏыфар ара, жери ар Нало Заур къызжезыӏэр. Къэрэшей-Шэрджэс областым и радиом щылажьэурэ Брат Хьэсин мащӏэ-мащӏэурэ щӏэныгъэм дехьэхащ. Нэгъуэщӏуи дауэ хъунт и сабийгъуэм къыщыщӏэдзауэ тхылъыр зи ӏэпэгъуу къыдэкӏуэтея цӏыхум. Щӏэныгъэлӏхэм телъыджащэу къалъытащ Братым и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа Адыгэхэм я къуалэбзу щӏэныгъэр жыхуиӏэ тхылъыр. Ар зэхуэпхьэсын хуейуэ уигу дауэ къэкӏа? Апхуэдэ тхылъ адыгэ лъэпкъым хуэпщӏын хуейуэ? Сигу къэзгъэкӏар пэжыр бжесӏэнумэ, Хьэкъун Барэсбий тхьэмыщкӏэра. Хьэкъун Барэсбий Къэбэрдейм университетым щеджа, биологическэ факультетыр къиуха Къэбэрдей университетым. Абдей Къэбэрдей щыӏэу абы къэкӏыгъэцӏэхэр зэхуихьэсын щӏидза. Газетым къытригъэдза. Япэм зэреплъым хуэдэу, къэкӏыгъэхэм дэщӏыгъуу псэущхьэхэм яри щыӏэн хуейкъэ сэри. Борис, сэ хуабжьу сигу ирихьащ а къэкӏыгъэцӏэхэр зэрыпщӏауэ, псэущхьэцӏэхэр хэт зыщӏын хуейр жаӏати, уэлэхьи уэ мыхъумэ зыми имыщӏыну жиӏа. Уэ уигу къыщыкӏакӏэ, уэра зыщӏын хуейр жиӏа. Русско-кабардино-черкесский словарь жыхуаӏэ словаритӏыр зэ сытӏысщ аби, абы псэущхьэу, псэущхьэцӏэу хэту хъуар къистхыкӏа зы къэмынэ. Къистхыкӏщ аби, куцэ, мащӏэ. И сэ уже сэр-сэру уже начал дополнять абырэ. Радиом командировкэ-тӏэ журналист щыхъукӏэ, диктору ущыщыткӏэ журналист командировкэ макӏуэ тхьэмахуэм зэ. Ахэм хьэр хьэулеинумэ мэкъушэм ядокӏуэ жыхуаӏэм хуэдэу, абыхэм садэкӏуурэ, мо журналистхэм зыхэм я ӏуэху зэрахуэт, сэ саупщӏт. Лӏыжь нэужьхэм саупщӏ псэущхьэцӏэхэм. Тэ ӏуэрыӏуатэр зэрызэхуахьэсым хуэдэу уэри уахыхьэт, Атӏэ, сахыхьурэ мысыр зэхуэсхьэса. Шапсыгъым тӏэу ськӏуа Черноморскэ побережьем. Шапсыгъхэм псым хэсхэм и цӏэр адыгэцӏэр нэхъ яцӏыху сэри. Ари сыкӏуэри абыи зэхуэсхьэса. Радиом щылэжьа зэманыращ Хьэсин иужьым кандидат диссертацэу пхригъэкӏа темэри и гум къыщыушар. Зэхэсхт бийр. Хэкум къихьэри мафӏэрэ джатэрэкӏэ ирикӏуащ, жоуэ апхуэдэу щыӏэт. Мафӏэрэ джатэрэкӏэ, огнем и мечом. Урыскӏи адыгэбзэкӏи идиомэ хуэдэу мэхъу, а тӏур пхузэкӏэрымыхыу апхуэдэу мэхъу. Мис ар сфӏэгъэщӏэгъуэн хъущ аби. Мафӏэр ӏуэрыӏуатэм къызэрыкӏуэр, джатэр ӏуэрыӏуатэм къызэрыкӏуэр мис сщӏа. Москва тӏэу сагъэкӏуа сэ по два месяца. Дэ дыкъэджа нэужькӏэ реферат фытх жери щыжиӏэм щыгъуэ на свободную тему. Эстетикэмкӏэ дригъэджат профессор, доктор философских наук Юрий Болев. Махуищ-плӏы апхуэдэ пӏалъэ къыдитати, еста. Си дежкӏэ къапщтэщ абы щӏэгуфӏыкӏа. Меня приятно удивила работа Хасина Братова, жиӏа. Он хоть и на память цитировал, жа, но у него удивительная работа, жа, в которой вообще не затронута нигде, жиӏа, жиӏа. Символика меча и огня. Про символику вообще мало кто пишет, жиӏа, общую символику. А он взял и конкретно, что связано с мечом и огнем. Очень интересная работа, я вам плюс, отлично с плюсом ставлю, жиӏа. Если вы не возражаете, я себе оставлю, жиӏа, вашу работу. Радиом лэжьэн щиухым щыгъуэ къыщӏэкӏри, мо институтым кӏуэри, псынщӏэу и кандидат лэжьыгъэри зэфӏигъэкӏри хыхьа. Мафӏэмрэ джатэмрэ псалъэмрэ жыхуиӏэу и кандидат лэжьыгъэр а зэритхам хуэдэу къыдимыгъэкӏыу, абы елэжьыжри, итха иужь кӏэрытӏысхьэжри, абы хуэгъэза и гупсысэу зыхунэмысахэри къыхиухуэнэж. Шэщӏэ Казбек Адыгейм я дежкӏэ профессорыр, адыгэбзэкӏэ ари филологие щӏэныгъэм я кандидат, ар щӏэныгъэ узэщӏакӏуэу, щӏэныгъэ унафэщӏу къищтэри, абы ечэнджэщми сытми, ауэ Хьэсин и ӏэрыкӏ телъыджэр апхуэдэу дунейм къытехьа. Адыгэм я къуалэбзу щӏэныгъэ жыхуиӏэра? Ар псалъалъэ ищӏа, псалъалъэр телъыджащэ хъуа. Налом сымэ, Гъут ӏэдэм сымэ, Гъукӏэмыхъу ӏэубэчыр, Къардэнгъущӏ Зырамыку, ахэм зэрыжаӏэмкӏэ къэмыхъуауэ лэжьыгъэ. Хьэсин сэ фӏыуэ дэслъагъур, фӏыуэ сцӏыхур, ар щӏэныгъэлӏ къудейкъым. Хуабжьу адыгэм игури и псэри ихуауэ яхуэлажьэ щӏалэ. Хьэсин хэт зыхуимыгъэзами, куэдым зыхуэгъазэ Хьэсин. Хэт зыхуэмыгъэзами, сыткӏэ сыткӏэ сыт хуэдэ ӏуэхукӏэ бгъэдэмыхьами, псори къахуегъуэт, къахуещӏэ. Хьэсин цӏыхугъэу, адыгагъэу, нэмысу хэлъыр пхужыӏэнукъым. Ар сыт хуэдэу дахэ цӏыкӏуу хуэму гъэтӏысауэ къыщопсалъэкӏэ, Хьэсин хуэдэу тыншу гъэтӏысауэ дымыпсалъэ жиӏэу зэзэмызэ ди щхьэм гъуэгъуэ къыдохьыжыр. И узыншагъэм елъытауэ Хьэсин хуабжьу ӏуэхушхуэ зэфӏех, жэщи махуи мэлажьэр, тхыгъэ хьэлэмэтхэр етх. Хьэсин сэ хуабжьу Фӏыщӏэшхуи хузощӏыр Хьэсин хуэдэ щӏалэ хьэлэмэт дунейм къызэрытхуехыжам папщӏэкӏэ, адыгэм апхуэдэ щӏалэ зэрыдиӏэм папщӏэ, Хьэсин, сынохъуэхъур, си къуэшышхуэ, дяпэкӏэ иджыри илъэс бжыгъэ куэдкӏэ лъэпкъым апхуэдэу тыншу уахуэлажьэу дунейм утетыну. Хьэсин лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏа дунейпсо культурэм лъэпкъыу тетхэм. Щӏэныгъэлӏхэм иджыри илъэс бжыгъэ куэдкӏэ къащхьэпэну лэжьыгъэ адыгэбзэкӏи, урысыбзэкӏи, анджылыбзэкӏи зэдзэкӏауэ къыдигъэкӏа. Ар зы лӏым и дежкӏэ зы щӏыпӏэ къыщымынауэ гуащӏэшхуэрэ къаруушхуэ зиӏэ цӏыху. Езы Хьэсин сэ абы хузэфӏэкӏыр, дэхэм зыми тхузэфӏэкӏынукъым. Нобэр къыздэсым и щхьэр егъэлажьэри книгэ етхри щысщ. Ну, абы езым жиӏэрэ, сыт-тӏэ нэгъуэщӏ сщӏэфынур, жи. Ауэ абы и лӏыгъэр зыми и лӏыгъэ иджыри хуэхъунукъым. Ара, в общем, езырикӏ цӏыху гуапэу, цӏыху, ну, моуэ нэхъ зыгуэру тыншыгъэ яку зэрыдэлъыным пылъу апхуэдэу щытщ. И цӏыхугъэкӏи цӏыхуфӏщ. Хьэсин я деж ущыщӏыхьэкӏэ. Ар сыт щыгъуи а ӏуэху здищӏэ здэтхэ ӏэнэм пэрысщ ар. Зыщӏыпӏэ дей щысу сыту урихьэлӏэкъым. И пащхьэм сыт щыгъуи а ӏуэхугъуэ зэлэжьхэм елэжьу тетхыхьу егупсысу щыт. И пэшыр зы къэмынэ тхылъ защӏэ. Ар абы и тхылъхэр куэд мэхъу, ауэ абы кумыщӏэ зимыӏэу тхылъ щӏэлъкъым абы. Нэхъыжьхэм ядилъэгъуауэ ди пащхьэ къислъхьэжыр Хьэсин. Ар мис мы и лэжьыгъэхэмкӏэ, къуалэбзухэмкӏэ иджы нэхъри мис мы хьэпщхупщхэм, хьэпӏацӏэхэм, бдзэжьейхэм зэриужь зэрихьамкӏэ къегъэлъагъуэ. Иджысту псалъэм папщӏэ ахэр зыщӏэжу мащӏэ щыӏэр иджысту. Бзэр сэ зызогъэщӏэжри, бзэр Хьэсин и чэнджэщкӏэ, сечэнджэщрэ си бзэр адыгэбзэм хузогъэкӏуэж. Энциклопедие щӏэныгъэ зиӏэм пэплъытын хуейуэ ара? Урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, энциклопедист жытӏэмэ, дыкъэпцӏэнукъым. Зыхимыщӏыкӏрэ, зыхимыцӏыхукӏрэ къапщтэмэ, щыӏэкъым. Ауэ псом нэхърэ нэхъыщхьэр сыт хуэдэрей жыӏэкӏэри, сыт хуэдэрей ухуэкӏэри адыгэбзэм и дунейм къызэрыригъэтӏэсэф ӏэмалра. Иджысту мес ди псалъалъэр и пащхьэ илъщ абы. Дэри ди пащхьэ илъщ адыгэбзэкӏэ лажьэхэм. А псалъалъэм хэмыхуауэ, а псалъалъэм хэгъэхьэн хуейуэ езым мин бжыгъэ псалъэу иритхыурэ игъэхьэзырауэ адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи жиӏэу, апхуэдэри ар бзэм, бзэщӏэныгъэлӏым хуэдэу апхуэдэри хьэзырыхуу щылъщ къапщтэмэ. Е мо зыгуэрэ ӏуигъэкӏуэту, етӏысылӏэу адыгэ псалъалъэм хэгъэхьэн хуейуэ ари, ари мин бжыгъэ мэхъу, Маринэ. Хьэсин и дэлэжьэгъуу щытахэми, и ныбжьэгъухэми, езым и гукъэкӏыжхэми ущедэӏукӏэ, умыгъэщӏэгъуэн плъэкӏкъым, абы и акъылыр зыхуэмыгъэпсарэ зыхэмызагъэ ӏуэхурэ щымыӏэ къыпщохъури. Абы и дачэм хуэдэ зэгъэпэща а зэманым мащӏэт зиӏэр. Абы и чэнджэщхэм щӏэдэӏухэурэ гъунэгъухэри я къэкӏыгъэхэм елэжьт. Радиом диктору щылажьэм, шахмат джэгунымкӏэ абы къытекӏуэр мащӏэт, областым щрагъэкӏуэкӏ зэпеуэныгъэхэм увыпӏэхэр къыщихьт. Шахматым де правилэ щыӏэт. Взялся – ходи, пока не взялся – думай. Понятно. Си шыр къыдызогъэкӏ. Ар сэ сохъумэ си шымкӏэ. Тӏэ абы сеуэфынукъым иджы ар. Джэ уеуэмэ хъунукъым. Шыр пешкищ и уасэ, пылыри арикӏ. Шах. Только икӏуэтыж. Вот так. И вот тебе здесь мат. Хуэлъэкӏащ Хьэсин и быным щапхъэ яхуэхъуныр. Хьэсинрэ Сарэрэ зэдапӏа пщащищыр, Хъаджэт, Айшэт, Зуридэ сымэ, адыгагъэрэ нэмысрэ зыхэлъ бзылъхугъэхэщ, и пхъурылъхухэр Хьэсин хуэдэу еджэным дехьэххэщ. Брат Хьэсин щӏэныгъэкӏэ гъэнщӏа и лэжьыгъэхэр тедзэнымкӏэ, тхылъхэр къыдэгъэкӏынымкӏэ и бынхэм зэрахуэлъэкӏкӏэ зыкъыщӏагъакъуэр. Зуридэ си секретарь жысӏэмэ, сыгъуэщэнкъым, жеӏэр езы Хьэсин. Хьэсин узыфӏэмыкӏыну бзылъхугъищ, хъыджэбзищ къыщӏэхъуати, хъыджэбзищри узэщӏауэ, адыгэ унагъуэ къызэрихъухьахэр пцӏыхуу, адыгэбзэр, адыгэбзэфӏхэр яӏурылъу, цӏыху ӏэфӏху, цӏыху гуапэху дунейм къытехъуа. И пхъурылъхум щӏалэ къыщӏэхъуати, а щӏалэм и быныр Хьэсин нобэ илъэгъуауэ, ари гуфӏэгъуэшхуэу и натӏэ итха. Хьэсин и бынхэри абы къащӏэхъуэжахэри иропагэр я адэр, адэшхуэр цӏыху щыпкъэу дунейм зэрытетымкӏэ, ирогушхуэр къызыхэкӏа Братхэ я лъэпкъри. Лъэпкъым и беягъыр къызэрацӏыхур и цӏыхуфӏхэрщ, жаӏэ адыгэм. Дэ Братхэ абы и ӏуэхукӏэ ди насыпым къихьауэ дыбейуэ солъытэ, нэхъыжьыфӏхэр ди куэд. Хьэсин, дызэрыгушхуэу, дызэрыину, дызэрыбейуэ диӏэ ди нэхъыжь. Хьэсин сыт хуэдэ упщӏэкӏэ уи упщӏэ сыт хуэдэ йомыхьэлӏами, чэнджэщхэр купщӏафӏэу, и псалъэхэр ӏущыгъэкӏэ гъэнщӏауэ жэуап къыуетыф. Дэ ику итхэми, иджыри къыткӏэлъыкӏуэ ди нэхъыщӏэхэми Хьэсин и дуней тетыкӏэр, и ӏуэху щӏэкӏэр, и псэукӏэр щапхъэу диӏэщи, ди насыпым хуабжьу къихьауэ солъытэ. Щэху хэлъкъым, мы дунейм мащӏэщ зыхуэлъэкӏыр, зи цӏэр фӏыкӏэ нэхъ къыхамыгъэщу. Хьэсин а цӏыху пажэхэм яхэббжэ хъунущ. Сыт хуэдэ ӏуэхум пэрымыхьами, нэхъыщхьэр и цӏыхугъэмрэ гукъабзагъэмрэ абы ихъумэфащ. Хэт нэӏуасэ ухуэмыхъуами, хэт уемыпсэлъами, хэт уемыныбжьэгъуами, гу зылъыптэн хуейр фӏыуэ хьэл-щэным фӏыуэ хэлъыра, нэхъкӏэ ныкъусаныгъэхэракъым. А ныкъусаныгъэм гу лъумытэмэ нэхъыфӏ. Цӏыху щыӏэкъым ныкъусаныгъэ пар ныкъусаныгъэншэу. Е и хьэлкӏэ, е нэмыщӏкӏэ, сыткӏэ хэти дагъуэ къыхуэбгъуэтыфыну. Къалэныр зыӏутыр сыт дагъуэракъым, атӏэ фӏыуэ хэлъыра цӏыхум гу лъыптэн хуейр. Ара тегъэщӏапӏэ пщӏын хуейр. Гъащӏэм нэхъ ӏэфӏ щыӏэкъым. Зэрыпхуэфащэу къэбгъэщӏын хуей ар. Сыт иджыри уи мурадхэр? Къызэрысщыхъумкӏэ, иджыри лэжьыгъэфӏ куэд ди лъэпкъым хуэпщӏыну, хуелэжьыну ухуейуэ къыщӏэкӏын. У, Маринэ, махуэ хъун мыбы. Апхуэдизу куэдщи, зэман пхуримыкъуу къыщӏэкӏын. Ара? Куэд сиӏэ сэ мыбы, псалъэм папщӏэ, мы псэущхьэхэр къыдэгъэкӏын хуей. Внепланэ макӏуэ ар. Си плановэм иджыри приступать щӏакъым илъэсым стхын хуей лэжьыгъэр. Это реалии адыгских мифов жоуэ монографие запланировать сщӏа мы гъэм стхын хуейуэ. Вот мы и кӏэм псынщӏэ-псынщӏэу нэзгъэсу надо приступить к этому. Сыт хуэдизрэ уемыгупсысми, и гугъу умыщӏми, уи акъылым хуэкӏуэр зыщ, мащӏэщ Брат Хьэсин хуэдэ цӏыхуу дунейм щыӏэр. И лъэ щытета и гъащӏэ псом ноби и нэхъыбэм и унэм къыщыщӏэмыкӏми, еш имыщӏэу щӏэныгъэм етащ, лъэпкъым и щӏэиныр зэрихъумэным фӏэкӏ зы гупсысапӏэ иӏэкъым. Хьэсин хуэдэ цӏыху гу къабзэхэращ лъэпкъыр зыгъэбжьыфӏэр, зыгъэиныр. Хуэлъэкӏащ абы и цӏэр лъэпкъ тхыдэм хитхэныр.